Vbene ọ wẹ ma serious, because ọna rre ọgbẹn vbe kpa, nọ kẹ, wẹ ne u gie eha nọ vbe si ọna na, wọ, vbene ọ wẹ. Oh, no, no, nothing serious. I ya ye wọ vbe nọ, John. Ye vbe nọ. All right, gi ma ne gbe. Saturday. My brother, emianmwẹ ghi juẹ na, heart problem. Well, calm down, calm down. Heart? Yeah, not too serious, okay? Osa wẹ sẹ wa rere mwẹ. Wa na miẹn ọse ikpẹdẹ da ikpẹdẹ a, it could have been worse. A do miẹn another way transplant nẹ. But as it is now, we are requiring 100,000 to commence our treatment. Doctor, na ho 10,000 naira, mẹ ka ẹdẹ obọ gba gba, but so ọ khian gba, ọ ya rre na, I ho rhie withdraw. I na miẹn, okay, deghẹ ọ wa suẹn, ọ ya rhie iran lahọ. My brother, I ya nuẹn nẹ zẹ vbe okpia. Kevbe ne u ya lele emwa na sin, the least we can accept is 100,000 naira. Moreover, wẹ ghe mọ yan emwa na, I vbe winna lele ọmwa. So you have to try to avoid your money and reduce money. Iye na miẹn. Amighi na nọ sẹ obọ ye ogu evba na. Dọmọ, sir. Where? What are you doing in my house? Lahọ wẹ. Egbe ma na ye mwẹ ọtuẹn. Vbene a guan na na wa rre hospital. I ma wẹ ne u rhie igho mẹ ne u ya mẹ, rhie mẹ borrow, mu ni mọmọ nẹ, I ya gba owẹ, ọ ya mwẹ ne baba na. Ọmọ, kpaegbe. Yo, wẹ sẹ baba. Kpaegbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ i wẹ ọvbokhan. Ne ọ wa bi wẹ. Yes. Iye uwẹ. Your mother. Ẹ nọ bi uwẹ. Your ma bi mẹ. Ẹ nọ bi uwẹ. It is your duty and responsibility. Ne u gba oghe iye uwẹ. Abẹ yọn bi ọ. Gbẹ hia, gbẹ baba ne u lahọ. Na wa guan na, ẹre bank, ẹre owa, ẹre ulidara. Ẹguọ ulidara ne u la wo ghẹ. If not for anything, let me remind you. Iye mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, uwa wan dee, erha uwa vbe iye uwa na ye egbe yi. Rhunmwuda uwẹ baba, ọ wẹ irẹn ma ye school, rẹn ya train wẹ to make sure wẹ u khian ukpọmwa vbe. If not for me, u kha nẹ wẹ I offend wẹ, fine, ẹ rhunmwuda mwẹ rhunmwuda. Keep quiet! Your bed fa gunu wẹ. How dare you say such? I'm a self-made man. I'm a self-made man. Mẹ, ẹ ọ rhie iyobọ ne egbe mwẹ. In fact, mẹ ọ rhie iyobọ ne iye uwẹ. Uhunmwu ne iye uwẹ gha gi mẹ vbe ẹghẹ nii. Ya da mu kpari, ya dizẹ nọ fari, ya dizẹ. Vbe ọ ru mẹ, gbẹsẹ ẹ kan fian ba mẹ. Ẹ yọ tuẹ sẹ. I make myself. Ẹ ta the servant ya sa nẹ nọ tuẹ ni. Don't open your mouth to say such nonsense. If that is the case, give me borrow that, ya wẹ ya ni. Okay, oh, okay, u mwẹ ye ye. Okay. Ne I borrow wẹ wẹ gualọ mwẹ. Okay. U ma wa ni lapọ ye. Kẹ na borrow igho. De ọghe lapọ vbe lọghọ gbe, a rrie bank, u su wan. Get out of my house. When I wa mere. Imagine. Ah, nonsense and alacrity. Wa o, a wa lalo a o. Dia wa ma lalo. Ah, ah, Ọni. Darling. Iya, unu wa ni hin. Hey, ọ wa ta lọ yi. Mu dan na ti a mu ẹ ya la. Yẹn wo yi. Ẹ wa nia. Ọ ladian ni wa ku ẹ fua nia. Ọ wẹ, sisi ni na e lapo. Ni do a mu igho ni. I na wa gua ọ lala ọ. Ekhu imuẹn. No, if no responsibility of a man, ite a wa gbe kpakpa. Agbẹsẹ ne ji wẹ, ghi mẹ nua agbẹsẹ ne ji yi wa, agbẹsẹ ne. My darling. Abiama wa. Who you be? Good afternoon. Wetin good about the afternoon? Who you find? Who be that one? Oga, we dey. Ta. Oga, oga. Ọ ma ye mwẹ, e gari nẹ ne uwa sua die emwa na, computer building, ne uwa na drag mwẹ a die emwa. Okay, your face do familiar. What one? Baba, baby, lalọ, egbe ma rẹn ye mwẹ. Ẹ ba ke use zozo si vbe Ẹdo. Iye, ma vbe le emwa na gbere na, wa na carry another. Mẹ do a ti rhie igho mẹ borrow, ne I ya si iye mwẹ vbe hospital lahọ, lahọ wo, lahọ, lahọ. Wa le igho. Ẹdẹrriọ ne u ma rhulẹ. Eh? Yo na la emwa na na ya gbe uẹ wa wo. Eh? Nene iye uẹ ne ọ rre hospital, wẹ ka sẹ odọ khọ ẹre. Yes, na. Eh? Now, now, you don dey run kitikiti. Send una to come bam bam. Dey find one drink water cook up. Ni go gualọ. 100,000, 100,000. 100,000. Just look at you. 100,000 naira. Ọ na lọghọ lọghọ vbene a i kia nọ wu. Igho ne ọ ma sẹ vbe ya da ye shi, igho na sha wu. Eh, now. De u mu egbe nẹ ne a deba ima. Gọe, u mu egbe o, u ma na mu egbe o, wẹ a deba ima. Yes, now. Ọma, ya deba. Wa deba. Boss and leader. Wẹsi, wẹsi, sir. Tigwe. If you think you are smart, if you think you play fast one on us, boy, the network in oh wide. Global. I will make you hear the susu. You try it. Yagboa. Hey, now. What's it? Come on, get out! Get out! Go, get out! Ọzọ! Get out! Boss and leader. Boss and leader. Agba. Boss. Go ahead. You lose guard me now. I no try. Who open that gate? Okay, now where we go buy dog food? Come on, get out! Boss and leader! Leader! Boss and leader! Mama, how far? Nurse. Yeah, doctor. Yeah, okay. You go then, I will pay. Money, money, no. 100,000. 100,000. All right. Wa fún ẹ now. No problem. We'll commence the treatment. All right. Yeah, team here. Sure. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. I need the seat number. No, all you good. Don't worry. Get our file and all the Egbe o. Ya yi mi ya, mi ya na. Doctor wẹ drip na ọre na fo. Na do tama mwẹ make I na do disconnect. Ye, imẹ doctor ba. Na okay, ye, wẹ, according to test, ya, everything is okay. So, wẹ, I can't discharge you, akota wẹ na. Wa khuẹ, ya calculate all the bills in my pay, okay, so, me pay, wa khuẹ, I discharge you. Sorry. Okay, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, vbe mwẹ ne ọ wa gha do unu. Sẹ yi. Okay, wẹ sẹ. Ovbi ukpọn vbe iye Osato. Dede vbe ukpọn Osato ba. A vbe wo Osato kọ wẹ biẹ, ma sẹ ne ọ ba vbe. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Brother, wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Adeghẹ wẹ ne ọ vbe a dee do mu iye vbe gue, a na vbe do miẹn ima mu iye a dee hospital mẹ, do ima na te miẹn igho. Eh? Yo. De, am I right? Fish pepper soup ni dẹrẹ mẹ dia. U like it, you will be the boy. Ẹ ti ma like it. Ọmọ ọkpa ne ọ dẹ gu mwẹ dẹrriọ. Chicken. Oh, chicken and chips. Ọ vbe egbe. Iye, wẹ ya ọghe ima rẹ do, ne ọ na wa le chicken and chips. Ne brother dẹrẹ vbe dẹrriọ, ne ọ dẹrẹ, ne ọ dẹ mu khuẹ, mo ri wẹ. Ya jo, Osaiki, ma wẹ ne I mudia hẹ. Ya jo ji. Lare, egbe ma ghi bu dẹzẹ, u da kha kho. Vbe emwi ne ọ rhie vbe owẹ vbe odẹ? Iye. Kọe. Come, brother. Kọe. Come, brother. Come, brother, come here. Come here, brother. Sato. Sir, come here. Kọe, kọe. Dede. Mẹ te wa vbe zẹ iyo vbenian ya miẹn ọe vbe mwẹ. Dede o. Ẹ u na wa rre na, ọ bokhian vbe. Kọe. Ọ bokhian. Kọ. I na wẹ, ne I na khuọnmwi vbe ẹdẹrriọ, ne u na mu mwẹ gha rrie hospital. Wẹ na miẹn igho? Ye, vbọghọ ni vbọ, vbe ke emwi ne ọ lọghọ vbe mẹ te gba sẹ na nia, iwegbe ma na ye mwẹ, I ma sẹtin gba aro mwẹ ra. Osato gie tama mwẹ wẹ egbe ma na wẹ, na vbe tama wẹ ọse mwẹ so. So, eso wẹ ne do gualọ igho rhie mẹ mọmọ wẹ, ya wẹ ne I do gha sa nian. Egbe vbe na wẹ ne ẹdẹ na vbe tama iran wẹ, iran rẹn wẹ imẹ winna kpa ni winna vbe obọ. Eso wẹ ne wẹ ma wẹ winna ne iran winna ya mu contract, iran winna do gha winna. Ya vbe gu iran vbe winna, iran vbe a rrie ọghe iran kherhe kherhe, iran vbe a rrie kherhe mẹ ne I ya rrie evbare vbe igho owa vbe ni kẹ. Gbọmọ ikpẹdẹ eva, ikpẹdẹ gha ye na. Nene Osa ya sẹ ya fi mẹ. Iye, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Kọe. Iye. Kọe. Ọni nọ vbe uwẹ wa sẹ Osa ni. Iye, wẹ mẹ mu egbe wi die, die dian. Ma rrie evba kẹkpa wa, wẹ ya sẹ dian, wo gini gbe ọkhọ, ẹmwẹ nọ ẹlẹkhọ. Vbene a wa guan na nia, ẹko mwẹ wa tọn. Ọmwa mwẹ gbuẹ vbe. Iye vbe rre owa. Sato! Sato! Ọ gberra ghe. Tobọ, la gu mwẹ tobọ mwẹ ya. Baba rẹ, de ye, de. Mẹ miẹn vbe ye na. Mọ sa, mọ sa, mọ sa. Ijuẹ. Gbera ni, gbera, gbera. We've done our part, so it is not your turn to play your own. Understand me? Yeah, ọ nọ gi mẹ rre na wẹ, wọn emwi ne ọ ma ru dẹ, ọ nọ ye ma ka wẹ dẹ mẹ, ọ nọ gi mẹ rre na, nọ ka wu lẹ, gualọ vbe khian ma miẹn mwẹ, ọ ya mwẹ na wẹ ba khian sọn ẹ. U vbe lọg wẹ u rre vbe na, ẹrere ru ọmọ. You are smart. De te u ma na la emwa na, de te u ma na rre. By now, why the reason wẹ a ye ebe khian onisan na na ghẹ ya ke fian fua? No dẹ. Ota vbe no dẹ. Dọ, aboki na ya de so ye 50 naira. Ne jẹ ka ne wa mẹ aro na te wi zige rulẹ. I, wa bẹghe vbe no dẹ. Na ya, ọ wẹ ta kpe sẹ lo fun rre lẹre wa na giagia kua. Ne dia ni. And you are lucky. Tonight, ma yo khian. Ma ke kpa rrie okhian ni, I ho ne uwa vbe PC ne ọ rrọọ ni. Agban! Agban! Boss and leader. Based on learning, A for apple. G for gun. Ya mẹ vbe na lo asẹn na ẹ. Okay, Auto Fly Emirates. Yes, you know. Lele. Deal with me. Lele. Ọ wẹ mẹ lele ba. Yes now. No, see, see, Damio, you need to be very smart. Eh? You know what we do, lele? Ọ wẹ deal with Lele. Deal with me. Eh, sorry. Ya wa gbọn ne imẹ ye. na, de emwi ọkpa kpataki, iwinna ne a tama iye mwẹ wẹ iwinna vbe Ẹdo, ne I ya miẹn igho. Eo, ukọ gbalegbe ghẹ rre kpan nian, a na viọ ima rrie ọku lakpa. De emwi ọkpa ne a tama iye mwẹ wẹ igho iran na mu ima. A deghẹ ọre iwinna na, iran na te miẹn igho. Iran ya gba aro iye mwẹ, egbe ma na vbe ẹdẹrriọ. Ya wẹ ne I ya tama enọwanrẹn ima na wẹ, iro ne I ya winna iwinna vbe, ọ na vbe fi ẹzọ. Sokpan, ẹo, igho kherhe te vbe gue mwẹ, ne ọ ya mwẹ vbe ya suẹn kie ọvbe. I gba tama ẹn. I miẹn eban nẹ, ọ na lọghọ, ọ ke dia ta. Lọghọ. Baba, miẹn mwẹ fan. Miẹn mwẹ fan. Miẹn mwẹ fan. Ya ru siẹn. Ya lahọ, miẹn mwẹ fan, Baba. Boss. Ọ ya mwẹ rre, brother, mẹ wa ho ma rẹn aro vbe ẹmwẹ vberriọ. Ẹhẹn, avbe iyobọ hia ne u rhie ru mẹ vbe ya rhọkpa ne ima rẹn ẹrọ. Ọ na khọ mwẹ na wẹ ne I zẹ ovbi eni do tama rhunmwuda, ugbẹn eso wa tie mwẹ operation na rrọọ, ima na rre, ọ ye na miẹn wẹ te I do a disobey ruẹ. Ẹki ne orhiọn na sotọ sẹ uhunmwu na, I hẹ wẹ mẹ vbọ, I ghi ru igho kherhe ne I ghi ye koko kẹ nian dee, mẹ ya suẹn ivbi ẹki kherhe ne irẹn kua dee, I ghi mu owa nẹ, u la wowo. Wa mu operation wa rhirhi rrie, wa ghi tie mwẹ. I ghi mwẹ obọ vbọ, ẹki ne orhiọn na sotọ sẹ uhunmwu na, ẹgbẹe ẹre wọ mwẹ, u la wowo. Ya vbe yan sẹ vberriọ wẹ, kemwikemwi ne irẹn emwi ọkpa unu vbe bọbọ mwẹ ta, I vbe kha vbe irẹn wẹ, u lahọ, la wowo. Ẹdẹ. Dọmọ. I yayi wẹ, I ma di wẹ, uwẹ tama imẹ na. Ẹ wa nọ baba, u la wowo, lahọ. Lahọ. Ukpọmọ ukpia ọkpa, ẹ i ye mwẹ ọkpa ghẹ sunu. Wa bẹghe na yọ ẹdẹrriọ na khian, vbe odẹ ne imoto na wa rria. Ẹ i te ima ya gbe owẹ ye ulẹ. So, ẹdẹrriọ wa made up mind wẹ, o, a wa vbe sunu ẹdẹrriọ, wa vbe fo. Ọkpa erha kpọnmwẹ na, baba, lahọ. Eo, baba, wẹ sẹ, I te wẹ a tama ruẹ wẹ te tua wa za o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, eo, ma bẹghe, I ma de na ghi ne gie ruẹ yi. Eo, wẹ sẹ baba, ẹ na gba ma wẹ de. I ma rẹn wẹ, u ma rẹn mwẹ, wẹ sẹ. Bros, kako. Ọmwa badabidi ne ọ gha ladian vbe unu na. Ọkpọkpa, ọ ye odẹ gbe usọn vbe iran. Emwi ne u ta, chairman, wa họn. Emwi ne u ta. Wa kọ, wa kọ, kọ. Kọ ye. Wọ ye dia? Wọ ye dia. Kọ ye. Ima rhie obọ ni. Rhie obọ ni. Lele ima, lele ima. Gbagbe, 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 gbagbe. Gbagbe, gbagbe. Gbagbe. Khian, khian, khian. Uwu ma ya ke rhulẹ ladian na. Je! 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 Ọmwa ne ima na mu iye ye otọ nẹ na, dede ne u khian kpa rrie Ẹdo. Ọnii vbe mẹ khọn wẹ, according to ọghe lele ẹgbẹ, iran wa khian sẹtin wa mu iye otọ rẹ, ma sẹ gbẹdẹ iran a wa kpa si a ye iran. So, ẹ na nian ya fo. Mẹ ghẹ vbene u zọla ne ọ de ye, la ne kiri ne ọ de. Iran kpa, kevbe wẹ, mẹ khian si uwẹ a re. Ẹhẹn. Iye ne a ghi rrọọ, wẹ ọkpa khian si te uwa rrie igbe emwa na. Keke ne a rhirhi miẹn vbe Ẹdo, a ya manage na mu ọkọ sẹ ma gbe vbe Ẹdo. Ọ ma do khẹ vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, emwa ya vbe ẹvbo na, iran wa ta khian wẹ emwa ni do gbe iye wa, iran wu ọnrẹn. Rhunmwuda ẹmwata ne uwẹ gele ra. Ọ wẹ emwi a lẹ ẹgbo nọ gba. Anybody can say whatever they want to say. Wẹ, ẹ o, ọni, de mẹ rẹn emwa ni gbe iye, wẹ ya vbe nọ di mẹ sẹ, mẹ bu iran ye kini iran rhie ya ye ni, ọ ni a ye police mu iran. Si ne iran ghẹ danmwẹ eni. Wẹ ye kere vbe ẹse. Ẹ, ọ mẹ rre vbe. Ẹkpo mwẹ ne I mu kẹdẹ, I kẹ, igho kherhe ne uwẹ, ẹ ya dẹ avbe ofigbọn vbe, ya lizẹ ne ọ kẹ vbe. Iya. Boss. Why not to let you arrange? You know the story now. Boss, and leader say make I give you this letter. Say you know what to do. Well, tell your boss make he arrange my money. Let am know say I go give am clean job, but make my balance complete. No shakes. Make una dey go. No problem. Na that clean job so na im be the main thing. Make una dey go. Hello? Who dey there? Excuse me. Oh, yeah. Young man, you must be Mr. Ede. Yeah, Ede Idemudia. Good. Mr. Ede, there's an allegation against you that you are in possession of illegal arms in this house. Illegal? Illegal arms. Arms? Vbene a wo si vbene kẹ, ya na miẹn. You understand me better? Inspector Alex from the state CID. We have a warrant to search this house. Search the house. Brother Osisi, Osisi, ya lakwa na ẹ. Interesting. Mr. Ede. Hey, ma hold it. Where anything like No, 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 no. How this one got here? Well, you will explain better when you get to the office. My friend, you have the right to remain silent. Because whatever you say or do here will be used against you in the law court. Police law. Handcuff him and take him away. Take him away. Move it! Brother! Move it! Brother! My friend, I don't have any business with you. If you want to see him again, come to the state CID. Hey, tọmọ ni hian tie nia. Tọmọ ni hian tie my brother. Brother, erha ma miẹn sẹ, ima ọkpa, ima eva, erha wa ra egbe rẹ ọmwa na. Ẹ o, so, emwi wẹ ma ọkpa ma eva ba, ẹ wẹ wa ye ya ba ne uwẹ do la ẹre wa. Ma miẹn ne I ya siẹn. A wa set uwẹ up re. Ma miẹn ne I ya siẹn. Hai! Vbọ vbe mu uwẹ vbe a dee? Ẹdẹ ọghe ne ẹmwata, ọghomwẹ nọ, vbe I ka tama ruẹ sẹ, a long story ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene ọ ya sunu ruẹ, ẹre na khin. Okay, call this one.